Чӑваш Ен тата Китай ҫӗршывӗн Сычуан провинцийӗ пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Самар хулинче иртнӗ ларура килӗшӳ ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн Китай бизнесменӗсем пирӗн республикӑна ӗҫлӗ визитпа килсе ҫитрӗҫ. Инвесторсем проектсене сӳтсе яврӗҫ тата предприятисене ҫӗклемелли вырӑнсене тишкерчӗҫ. Иртнӗ эрне пуҫламӑшӗнче Самар хулинче иртнӗ форумра Чӑваш Енпе Китай килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн провинци делегацийӗ Чӑваш Республикине килме шантарнӑччӗ. Икӗ ен те палӑртнӑ ӗҫсем вӑй илсе аталанасса шанаҫҫӗ. Тӗрӗссипе ҫак килӗшӳ ӑнсӑртран ҫуралман. Пӗрремӗш утӑма ҫулталӑк каялла тунӑ. Ун чухне Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен пуҫлӑхӗсем Китай провинцийӗпе паллашнӑ. Халӗ вара проектсене пурнӑҫа кӗртме вӑхӑт ҫитрӗ. Чи малтанах Китай ҫӗршывӗнчен килнӗ инвесторсем ял хуҫалӑхра пысӑк ӗҫсем тума палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе Сӗнтӗрвӑрри районӗнче мӑйракаллӑ шултра выльӑх ферми, Ҫӗрпӳ районӗнче вара ҫӗнӗ йышши теплица комплексӗ хута яма калаҫса татӑлчӗҫ. Эп шутлап, ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ делегаци кунта килет, уже специалистсам, кам ҫак ҫӗнӗ предприяти уҫса малалла ӗҫлес тесе ку вӑл пӗрремӗш шултра мӑйракаллӑ выльӑх ӳстересси, тепре вӑл пахча ҫимӗҫ ӳстересси теплицӑсенче и тата агропромпарк тӑвасси пирки тачӑ ӗҫлесе пирӗн килес ҫул хута ямалла тесе шанатпӑр. Чикӗ леш енчен килнӗ инвесторсем Мускав кӗперне юсаса ҫӗнетес ӗҫе те хутшӑнасшӑн. Ку тӗлӗшпе Шупашкарти экспертсемпе вӗсем ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттернӗ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне икӗ енчен те вӗренӳ заведенийӗсемпе ҫыхӑнусем йӗркелесе ярасшӑн. Китай Чӑваш Енри икӗ аслӑ шкулпа килӗшӳ алӑ пусрӗ. Малашне студентсем Китая час-часах тухса ҫӳреме пуҫлӗҫ. Унсӑр пуҫне республикӑра китай чӗлхине вӗрентме уйрӑм кафедра та уҫма палӑртнӑ. Пирӗн паянхи куна тӗп тӗллев патшалӑх шайӗнче калаҫса татӑлнӑ йышӑнусене бизнесменсем хушшинче, предпринимательсем хушшинче малалла аталантарса пымалла. Никам та кунта вӑйпа ӗҫлеттересшӗн мар, вӗсем хӑйсен интересӗсене тупса кам паянхи куна тупӑш ӗҫлесе пултарать, вӗсем хӑйсен проектсене ӗҫе кӗртме пултараҫҫӗ пирӗн Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче. Ҫавӑнпа та эпир каланӑ, пире инвесторсем кирлӗ, инвестицисем кирлӗ. Эпӗ шанса тӑратӑп, ҫитес ҫулсенче, ҫитес вӑхӑтра проектсем Китай предпринимательсем енчен пирӗн Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пурнӑҫланаҫҫӗ тесе. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков.